Comme vu avant, Azure propose une multitude de langages pour développer des fonctions. La structure des projets peut changer d'un langage à l'autre. Dans cette formation, on va coder avec le langage C# et utiliser Visual Studio pour profiter de toutes les fonctionnalités proposées par cet éditeur puissant. Pour créer des fonctions Azure sur Visual Studio, vous aurez besoin de l'éditeur Visual Studio bien évidemment et du workload et du développement Azure. Si tout est prêt, on se rend sur Visual Studio, on crée un nouveau projet. On choisit le modèle fonction Azure. On donne un nom à notre fonction. Il faut après choisir la version du runtime des fonctions Azure. Je choisis la version 3 qui se repose sur la version 3 du .NET Core. Je dis à Visual Studio de me créer un modèle d'une fonction Azure avec un déclencheur HTTP. Une fonction Azure a besoin d'un compte Azure Storage, notamment pour le dépôt de ses binaires et des logs générés. Pour développer et tester notre fonction en local, on peut choisir l'émulateur de stockage fourni par le SDK Azure. L'émulateur en local simule un compte de stockage sur Azure en stockant les données sur le disque de votre machine. Pour gérer votre stockage en local, vous pouvez utiliser Azure Storage Explorer. C'est une application bureau que fournit Microsoft et que je trouve très pratique. Vous pouvez la télécharger sur le site que vous voyez sur votre écran. On aura besoin de cette application par la suite pour comprendre et tester nos fonctions en local et sur Azure. Pour l'autorisation, on choisit une autorisation anonyme pour le moment. On dit à Azure qu'on veut faire appel à notre fonction sans fournir de clé. On va traiter la sécurisation des fonctions sur une partie dédiée. On clique maintenant sur Créer. Notre projet est prêt. Si on regarde sur les dépendances de notre projet, on trouve le package Microsoft .NET SDK Functions, qui dépend entre autres du package Microsoft Azure Web Jobs Extensions HTTP, qui va nous permettre de définir le déclencheur HTTP de notre fonction. On voit aussi qu'on a plusieurs packages WebJobs. C'est parce que le SDK des fonctions Azure est basé sur le SDK des WebJobs, comme je l'ai mentionné dans l'introduction. Azure a créé une classe fonction 1. Cette classe contient le point d'entrée, la méthode run, qui est exécutée à chaque lancement de notre fonction. La méthode run contient du coup la logique de notre fonction. Cette méthode prend en paramètre une requête HTTP décorée avec l'attribut HTTP Trigger pour dire au runtime des fonctions Azure que notre fonction est déclenchée par des requêtes HTTP. La méthode prend aussi un logger .NET Core pour tracer les différents événements. Cette méthode cherche un paramètre name sur les paramètres ou le corps de la requête et retourne une réponse HTTP. Le but de cette vidéo est de regarder de façon générale comment est organisé le code d'une fonction Azure sur Visual Studio. On va traiter le déclencheur HTTP en détail dans la section des triggers et des bindings. Un autre fichier qui nous intéresse est le host.json. Ce fichier contient des sitines qui sont partagées par toutes les fonctions de notre fonction app et par tous les environnements. Le fichier par défaut contient un paramétrage du logger de nos fonctions Azure. Un autre fichier important est le fichier local.settings.json. Ce sont des sitines de l'environnement de développement en local. Il faut définir l'équivalent de leur valeur sur Azure s'il le faut. On peut aussi redéfinir les variables qui sont sur host.json sur ce fichier. Pour vous montrer comment définir et consommer des settings de votre fonction, je définis une variable test sur values. Cette variable sera après accessible en faisant appel à la méthode environnement.getEnvironmentVariableTest. Cette méthode lit depuis le fichier local.settings lorsqu'on est en local et depuis les app settings définis sur Azure lorsqu'on est sur Azure. Si vous avez une variable d'environnement avec le nom test sur votre machine, c'est la variable d'environnement qui est prise en compte et pas la variable sur votre fichier local.settings.json.